Oy, dito kayo sa... Okay. Oy, dito kasi gilid, Sebe. Hey! De la Cruz. Ocampo. Uy, nabitawan. Hoy, ba't nandyan ka? Huy! Malubago. Espino, tumira, no good, rebound. Santiago wala, bigyan kay Ocampo. Sebe! Yee! Victoriano, wala. Espino, wow! Uy, uy, uy! Who's Paul Red? Sebe! Who's Paul Red? Number 18, 19? 8? Di Palobos. Tayo kayo, tayo. Tayo ikaw. Espino. Sebe, dito nga kayo mag-play, oh. Huy! Nanununtok, Jog. Sebe. 1, 2, 3. Di Palobos wala. Anong tawag? Sit down, Bernardo. Sit down. Same ball? Same ball. Sit down. 1. Uy, ganda ng Taluin pasa kita, kay sige. Santiago. Uy. Pedro, wala. Rebound by Lanit. Lanit, ayan na naman si Ocampo. One-on-one kay Magat. Shoot. Stepping on the line. Perpetual. Eddie, wow. Malubago. Ay, ala tumira. Wala, pasok. De la Cruz. Next time no more sama ikaw, ah. 10 seconds to shoot. Ayan na, si Di Palobos. Wala pa rin. Rebound by Espino. Ayan si Espino binigay kay Santiago. Malubago! Time out! Third quarter pa rin tayo. 5 minutes remaining time. Pahardo. Up, stepping on the line. Mapua ball. Remaining time, 4 minutes and 30 seconds. Give mo si Sebe. Salvador. Give mo si Sebe. Para hindi siya iiyak, oh. Give na daw.
Taghap. Give to Ate Sebi. Yo, using the ball. Taghap. 2 points. Darte mo na. You tell to Noel. Give. Sa dami nila batay ni Taghap. Uy, nabitawan. Ayun na si Ocampo. Intercepted by Chug Baboy. Ganda ng pasa kay Mortega. Mortega. 2 points. Oh, give mo si Sebi. Kuha ka na, go. Thank you. Well done. 2 points. In and out by Pahardo, rebound by Ocampo, ay si Taghap ng mamadali, Taghap. Ayun na si Makmak. Taghap. Ganda ng pasa sa kita, by Roldan. Humahabol na po ang Mapua, kinakabahan ng Perpetual. Dito ka lang. Ayan na nga, humabol na. Ayun, ganda ng pasa ni Salvador. Taghap. Ayan na, magsasab na yan. Kinakabahan ng Perpetual. Papasok na yun si John. Uy, nabitawan, Mapua ball. Kinabahan na nga. Uy, biglang napatay mo. Tama! Perpetual. Who's Paul Red? Mortega. Ilan na si Mortega? Third personal foul, Mortega. Second team foul, Perpetual. Di ba sabi ko dito sa gilid? Salvador, top of the key. Setting the play. Napunta kay Taghap. Taghap sa kalusot. Ayun na nga. Using the ball! Taghap! 2 points. Wala na. No more na. Finish na. Alay na. Saglit lang, kinakabahan na si John. Wow! Pahardo! Dito shot. Ganda na takbo. Takbong mayaman. Pahardo. Salvador. Roldan. Ganda ng papal. By Chug Baboy, ayan na si Pahardo. Pahardo nagmamadali. Pahardo, 1-on-1 kay Ocampo. Umatras. Binigay kay Chug Baboy. Tumira ng press. Wala. Rebound by Makmak. Makmak. Intercepted by Chug Baboy. Jersey number 27. Ayan na. Yes sir. Wala pa rin. Anong tawag sir? White ball. Hawak mo. Naibigay na sir. Reserve na lang yan, reserve. Jersey number 43, tumira sa gitna. Wala, rebound by Ocampo. Inagawa ng Bayabas. Ayan si Salvador. Binigay kay Roldan. Ayan na, 3-on-1. Uy, may tawag. Ortega, warning for graduation. Substitution, sir. Rep. Warning bench ng Perpetual, ha? Sige, pasok. Yung magsasab, umupo rin sa may hagdan. Taghap! Ganda ng pasa kay Lanay, nabitawan lang. Kaya na naman si Taghap. 10 seconds to shoot. Oops, may whistle. Anong tawag, sir? Anong ginagawa mo? Penalty na po, sir. Penalty na, rep. Penalty. Sir, warning. Sorry.
1 for penalty lang, perpetual. Taghap, 6 seconds na lang ang nalalabi. 4, 3, 2, end of the third quarter.